Hola, ¿qué tal? Soy Sensi de Puntronic y en este vídeo os vamos a mostrar los diferentes productos que tenemos para combatir el calor de este verano. Con la llegada del calor, este tipo de productos vuelven a estar en primera fila un año después, entre los que encontraremos diferentes tipos de ventiladores, de pie, de sobremesa, box fan, todo tipo de aires acondicionados, ¿de acuerdo? Os vamos a explicar un poquito en qué consiste cada uno de ellos para ayudaros a elegir cuál es el modelo que más os encaja. Pues aquí tenemos una exposición de ventiladores convencionales que podemos encontrarlos de pie como este o de sobremesa como estos. Ambos tienen características muy similares. El número de aspas suele ir de 3, como es en este caso, con una aspa un poquito más ancha, a 5 con aspas más estrechas. Normalmente la potencia estaría bien que fuera entre 40 y 80 para que el ventilador sea mínimamente eficaz, y las velocidades pueden ir de 2 a 3 velocidades. Estas características son bastante comunes entre los ventiladores de pie y los ventiladores de sobremesa. Los diseños también se suelen parecer bastante, como veis. Normalmente son o blancos o negros como uno que tenemos aquí, esto ya depende del consumidor. La ventaja de estos ventiladores es que los podemos transportar de un lado a otro de la casa, quizás los de pie algo más, los de sobremesa suelen estar un poquito más fijos, pero bueno, esto depende, con lo cual no necesitan instalación, son muy cómodos en este sentido, y sí que tenéis que tener en cuenta sobre todo la base del ventilador, que es lo que nos va a dar más o menos seguridad. En este caso os tendréis que fijar en el tipo de base. Este, por ejemplo, tiene una base en cruz que no da tanta estabilidad como, por ejemplo, este, que es una base totalmente redonda y se mueve mucho menos. Con respecto a la eficacia del ventilador, tener en cuenta que a mayor potencia, mayor consumo, con lo cual lo ideal sería buscar un ventilador que pueda tener una potencia máxima, como os he dicho antes, de 70 o 80 vatios, que nos dé frescura y que tenga capacidad de mover el aire, pero que podamos seleccionar unas velocidades más suaves para que así no consuma siempre mucho. Recordar que a mayor potencia y a mayor velocidad, mayor consumo. A veces no necesitamos que el ventilador esté al máximo de su potencia. Otro criterio a tener en cuenta a la hora de elegir nuestro ventilador es la seguridad que nos ofrece. Tener en cuenta que las rejillas tienen que mostrar resistencia, que tenemos que ver que sean sólidas, que estén bien selladas, ¿de acuerdo? Que no podamos, que no quede aquí una abertura, y sobre todo en el tipo de rejilla. Hay dos tipos de rejilla que podemos encontrar en los ventiladores. Uno como por ejemplo este, que es una rejilla trenzada, que es bastante complicado poder introducir un dedo, y otro tipo de rejilla que sería como por ejemplo este modelo, que son varillas horizontales. En el caso de las varillas horizontales que no se cruzan, mirad que la distancia sea la mínima, que nos impida también introducir el dedo, sobre todo si hay críos pequeños en casa. A continuación os mostraré un par de modelos de la gama box fan o ventiladores de suelo. Como veis, estos suelen tener los paneles de mandos en la parte superior y se pueden poner en cualquier estantería o cualquier mesa, pero generalmente se ponen en el suelo. Fijaros que en este caso de ventiladores las varillas ya no presentan tanta seguridad. Aquí me cabría el dedo perfectamente, tanto por delante como por detrás. Y también tenéis que tener especial cuidado en que, ya que suelen estar en el suelo, al estar a ras, muchas veces absorben, simplemente del movimiento de aire que generan, pueden absorber suciedad, pelos si tenéis en el caso de mascotas, y entorpecer al movimiento de la hélice. Como ventaja de este tipo de ventiladores, bueno, pues que en principio presentan más velocidades que los convencionales o los de pie o sobremesa, pueden llegar hasta las 6 velocidades, redirigen de una manera con el movimiento de las aspas el aire. En el ventilador de pie o de sobremesa se redirige el aire moviendo todo el cabezal del ventilador, y una vez lo necesitamos se puede guardar en cualquier espacio, detrás de un armario, en cualquier otro sitio. La verdad es que es más práctico en este sentido. Por otro lado, tenemos también los ventiladores de torre, como estos dos modelos que os voy a presentar ahora. Este es uno de los más grandes, mide 1 metro, ¿de acuerdo? Por eso le han puesto una base en círculo, como hablábamos antes, para que el producto gane en este caso estabilidad. Es un producto algo más minimalista, con una pantalla LCD, con panel táctil, mando a distancia, ¿de acuerdo? Cuando no lo necesitamos, en cualquier esquinita nos puede quedar hasta bien, ¿de acuerdo? Y luego los pequeñitos, como por ejemplo este, para poner encima de cualquier estante o en una mesa de trabajo,
Este, veis, ya no tiene la base de seguridad, no lo necesita, y igualmente tiene las mismas prestaciones que este, pantalla táctil, son algo más modernos este tipo de ventiladores. El último tipo de ventiladores que os voy a mostrar hoy son los ventiladores de techo, que a mí personalmente este ventilador lo encuentro una manera muy sencilla y muy económica de refrescar nuestros hogares si no tenemos aires acondicionados. Desde el punto de vista funcional, una de las primeras cosas que tenemos que fijarnos es en el diámetro del ventilador, porque a mayor diámetro, mayor longitud de las aspas y mayor capacidad tendrá para mover el aire. Siempre y cuando tenemos que intentar salvaguardar las cuestiones estéticas de nuestra estancia, por supuesto, pero es importante que escojáis el modelo más grande que pueda admitir vuestra estancia. Este modelo, por ejemplo, es un modelo que he instalado, tiene una longitud de aspa de 80 centímetros y este de 1 metro. Es importante que el aspa sea grande también porque no tenemos por qué tener el ventilador a su máxima capacidad. Moverá mucho más aire yendo despacio con un aspa grande que con un aspa pequeño, con lo cual podremos reducir la potencia del ventilador y así de paso también reduciremos el ruido que hace. Con respecto al material de las aspas, los hay de madera, de plástico, pero los más aconsejables, los más resistentes y que aguantan mejor cualquier temperatura son las metálicas. Por último, deciros que hay modelos que van con luz y sin luz. En función de cómo tengamos conectada nuestro ventilador a nuestra estancia, podremos conectar la luz simultáneamente al ventilador o no, a través del mando a distancia o a través de la corriente continua de nuestro hogar. Ahora os vamos a mostrar una opción mucho más contundente a la hora de aplacar el calor este verano, como es el aire acondicionado portátil. En este caso os mostraremos dos de la marca Daitsu, pero en Pontroni.com tenemos muchos más. Este tipo de aparato tiene el compresor en su interior, por eso tienen este tamaño. Este es algo más reducido porque es de 2200 frigorías y este es de un tamaño mayor ya que es de 2900 frigorías aproximadamente. Como ventaja importante de estos aparatos es que no necesitan instalación ninguna, ¿de acuerdo? Y además lo podemos mover de estancia a estancia en la casa gracias a las ruedas que llevan en su base. Sí que es cierto que tiene que tener una aplicación exterior, tenemos que tener una abertura exterior para que el aire que recoge el compresor caliente de nuestro hogar se pueda expulsar al exterior. Estos modelos ahora mismo no lo vemos, pero incluyen en su embalaje un kit de instalación para ventanas, ¿de acuerdo? Que es muy sencillo de colocar y se puede desmontar y montar en cualquier momento para llevárnoslo de una estancia a otra de nuestra casa. ¿Y cómo funciona este aparato? Os lo explicaré de manera muy sencilla. El compresor lo que hace es recoger el aire caliente de la sala donde esté colocado, donde esté instalado, enfría parte de ese aire, extrayéndolo a través de estas rejillas nuevamente y deshumidificado, ¿de acuerdo? Con muy poca humedad en el aire. El resto lo expulsa al exterior a través del tubo que os he comentado antes. Y por último os voy a enseñar un producto que está teniendo muy buena aceptación en el mercado, ya que es una gama o es un tipo de producto intermedio entre lo que es el aire acondicionado y el ventilador. Se trata del refrigerador. En principio funciona igual que un ventilador, a través de las aspas mueve el aire ambiental, pero podemos darle un plus de frío a este aire poniendo agua fría o incluso agua mezclada con hielo en el depósito que nos presenta detrás. Cuando se vacía hay que rellenarlo, pero la verdad es que nos sale un aire bastante fresquito y la verdad es que está teniendo bastante aceptación y a la gente le gusta mucho cómo queda. Tener en cuenta que este mecanismo nos va a enfriar la estancia de manera muy rápida con este aire frío y vamos a conseguir un efecto muy parecido al del aire acondicionado, pero lógicamente con un coste bastante inferior. Recordad que todas estas opciones y muchas más las tenéis disponibles en Pontroni.com. Si os ha gustado este vídeo, darle a like, suscribiros al canal y clicar sobre la campanilla para recibir nuevas notificaciones. Hasta el próximo vídeo.